czym geldują feryje. Wiecie, najsroczym wertym feryjów, tym, czym najbardziej geldują feryje, to jest fal, i że człowiek ma feryje od myślenia, od medikowania. W ten czas żelazna logika, cwek, luzuje, szlichtuje swoje łożliwe kety, stare, festelnie utworzone, ugruntowane myśli uwolniają się i najbardziej bali i rozwożone, racjonalne myślunki, kiedy znajdą się we krótkich galotkach, ulegają słonecznym mukom, szrudom i humorom. Zabrane, moc pieniężne ludzie wykludzają się kajsik na Bora Bora, Karaiby albo jakoś większo Copacabana, te chudobniejsze są tutaj nad nasz Bałtyk, do Egiptu, albo ostawiają doma, siedzą bez egródkach, wandrują można ino do pana Ziętkowego Parku Śląskiego. Latoś była i taką możebność, że człowiek mógł naściubić bez pora lot deczkobetków, zabuli za szykownictwie pieronym toni auslukajsik w Europie i nikaj nie wyjechać, ostać doma, bo kajsik na flugplacu bez pieniędzy, bez wywczasu, bo razinku poradni skorzy, zbankruciło jakieś rajzy biuro. Wiecie, ja ze moją Elzą wandrowaliśmy bez 30 lat po całej Europie, byliśmy i na Kubie, i w Afryce, ale nigdy by nam nie przyszło do palicy tropić się, eźli bez cufal, jakiś Orbis, PTTK, bo inszy sport turyst zbankruci. Ale to było już dawno i nieprawda, jeszcze za tej łoszkliwej komuny. A jak odałem roztomajtej zorty łoszkliwce jedynym rajzy biurym, w które nigdy sam tutaj u nas we Polsce nie zbankruci, jest ci nasz syn. No cóż, bez feryje, genau jak we tańcowaniu. Procno o samodzielne myślenie, o samodzielne medikowanie. Bez lato i my stawamy się ważną tajlą tego teatru machów, amuletów, przywyków, ceremoniów, bachanaliów i przydawków, w których u nas coraz więcej, kajsik ze Karaibów, Tybetu, Mongolii, Meksyku, Amazonii, lub jakiejś większej Syberii i ku temu ze grobowca młodego goldowego faraona ze Doliny Królów Weleluksoru. A mnie się sam wspomniał teroski fal, o którym już można go wędził, ale kiedy mi sam teroski genau sztymuje. Gdzie przytrafiło mi się to wszystko, jak jest bakowe berku. Byłek ci już na isto festelnie usiotany, byłek blank up, a ile berka już ci też tej mojej roboty nie poradzili trzymać. Uzdojek, co wezna się jakiś ich urlaub, ale wymarkowałek, co wszystko, co mi się przynależało, już wykorzystał i blank do ostatka wybrał. Coś mi się zdoi, że bali mu mieć se jeden dzień, albo i dwa, na ibrych u dyrektora wybrany. Pomyślałek, co najgipci uda mi się szefa zbałamuncić, kiedy zbajsluje coś ich tak głupiego i ptowatego, i że on napocznie się nade mną lutować i będzie miał dla mnie śmiłowani. No bo przeca leży usiotany jak sto diosków, przerobiony i napoczyną mi już odbijać, napoczyną mi prać na dekę. Przeca to same życie. Następnego dnia przyszedł do roboty zdziebko zawczas, podziwałem się tak naokoło, badnąłem tu i tam i odbiłem się od dylinu, we łokamżyku pofurgnąłem jak jaki ptok ku kronlostrowi, chyciłem ci się go sztram i wisza ci tak tam na wierchu blank przy gipsdece. Wlazuje rań do izby mój jeden kamrat, kiedy siedział zawdy kole mnie we biurze, wyprościł się, rozdziawił gęba, kiedy kuknął na mnie, hopie możdżewniany, weź rok, albo co? Czym pychol, szepnął ci ku niemu konspiracyjnie, żnaci piźnionego głupieloka, bo chciałbych pora frajnych dni erbnąć. Markiruję ci teroski funclam, jak wiesz to, jeżech byrną we kron leuchce. Po 12 minutków niskoży wlazuje szef, mój dyrektor, już od szwei, od samego proga, bucy takim rubym sznaps baritonem i pyta się mnie, co ja też tam robię na wierchu pod samiuśką gipsdeką. Jo, panie dyrektorze, jo jest funcla, jo jest gryfno byrna, zapisknąłem blank cichuśko z wierchu.
No, co żeś ty, Eugen, pofyrtało ci się coś we Filipie, weź się lepszy i poradnij frajnego, niech ta twoja palica ździebko przyjdzie dosia, oddychnij deczko doma przy twojej starej, niech cię ona wyfryguje, ale przyjdziesz dosia. Wdzięcznie sfurgnąłeś z wierchu na dyny i wartko napoczęło się pakować, tela, co kątem oka widza i że mój biurowy kamrat tyż, ale jeszcze moc gipci, napoczyno się pakować, zbierał papiery. Dyrektor zdziebko znerwowany pyta się tego mojego kamrata. A haj ty giździe wiosecki? Ano, jo tyś szpindaluja do dom, niby da sam przeca po ćmoku siedział, prawda? No ale lato, ferie to nie nowe czasy, ale roztomajte cufale, w które się przytrafiają wszystkim ludziom przy latowej hicy. Można i tak jest, Stefan. Wiecie, napoczyno swoim przyjaciółku mu sprawia jedna mamzela. Jo wybrała się na swego baranka ze kamratkami z roboty. Powiedziała mojemu chłopowi, co przyjda nazo do domu kajsikole północki. Obiecuję ci, mój miły, że punkt 12 ani minutki nie skorzymy nam doma, rzekła chłopowi i tela jej obbiło. Ale impreza cię moc całbrowno, nopitki, drinki, roztomajte balety, eldaj nopitki, judaj tańcowane, jeszcze więcej sznapsów. No i godą wam było naisto tak ci fajniście, że Blank przepomniała o godzinie. Kiedy się wróciła nazad do domu, była trzecia o rozwidnioku. Wlazł ja do pomieszkania, po cichuśku, opaternie otwieram drzwi, a tu słyszać w Andrzeju ta nasza diosecko zegzioło kukówka w naszym kukuks urze, ci jak ci razinku teroski zakukała 3 razy. Kiedy się spomiarkowała, co mój chłopu, cuci się po tym kukaniu, sama dokończyła kukać jeszcze 9 razy. Ja, joch była festelnie zesia kontentno, rządzi dalszy ta baba. Rada, że chociaż festelnie na prano w 4 zatki nagle przyszła na te i ganz einfach stroniała, że się od brewerii i cyrkusu ze moim starym. Wartko ty, że legła się do prykola kole mojego chłopecka i sama się dziwowała, jako joci jest na isto sposobno, inteligentno, Jest, Derkusie, aleś ty je szprymno i zwiertno, rzekły wróz kamratki. Zaroski z rańca, o sprawie dalszej ta istno, przy śniadaniu mój chłop spytał się mnie, kiedy się wróciła nazad ze tej imprezy do domu. Rzekła mu, co ta rakech snokwiła, ginął o 12 w nocy, punkt o 12, mój ty chłopecku. No i co? I co było dalszy? Pytam się te kamratki. Ano, no i przodzi, to on nic nie żyknął, Bali i Blank ci on nie wyglądał na podejrzliwego. O, ale jest szczęsno, że chrepnięto, tak jak se pomyślała i hnedrzech i szwajze czoła otarła, a mój chłop po jakimś igłokamrzyku kuknął ci tak na mnie, pofilował deczko i Blank prawucko żyknął. Wiesz, babecko, musimy zwekslować, wymienić ten na zygor w Antryju, ten nasz kukuk z ur. Joch ci zbladła do imientu ze strachu, go będzie dalszy ta mamzela, ale Zaroski się pytał go takim użytnym głosem. Ja, a po jakiemu mój ty roztomiły? A on ci na to zerują go do tak. Dziś, babecko, dzisiaj w nocy ta zezula zakukała 3 razy. Zatem, i to już nie miarkuje jak zdziałała, wrzyskła tak siłoszkliwie, i już zakukała 4 razy, zeżygała się w Antryju, zakukała jeszcze 3 razy, padła na deliny ze śmiechu, zakukała jeszcze raz, nastąpiła na kota, łozburdała na chtiszel w izbie, Zaroski niskorzy spalała się kole mnie we prikolu, zakukała ostatni raz, festelnie smrodlawo pierdła i napoczła ci chyrceć jak stary łożyrok. Eugen z Pioków.